Pnawn da bawb a chroeso i gyrsiau Carlam Cymru, croeso i'r drydydd o wers Gymraeg. Mae cael ei chyflwyno eto heno gan Mrs Owen Jones. Noswaith dda, iawn te, trydydd sesiwn heddi sef ysgiliau darllen ac gyda tro yma rydyn ni'n mynd i ystyried ysgil gwahanol sef ysgil cyfuno a chynhoi. Iawn te, felly nod y camcanion y wers heddi yw deall beth yw cyfuno, deall sut i gyfuno gwybodaeth, deall sut i ennill marciau uchel yn y cwestiwn cyfuno. Iawn te, yn gyntaf rydyn ni'n mynd i ystyried beth yw cyfuno. Cyfuno yw casglu mwy nag un darn o wybodaeth o un neu fwy o ddarnau. Felly mae rhan cyf yn golygu cysylltu pethau, ac yna mae uno yn golygu dod a phethau at ei gilydd. Felly cyfuno yn golygu casglu mwy nag un darn o wybodaeth o un neu fwy o ddarnau. Ac yna, yn yr arholiad Cymraeg, fe fydd yna gwestiwn ar y papurau ysgrifenedig, sef naill ai 1-2 neu 1-3 sydd yn gofyn i chi i gasglu gwybodaeth o mwy nag un ddarn darllen. Disgwyliadau'r tasg cyfuno gwybodaeth. Felly ar gyfer tasg cyfuno gwybodaeth, mae yna sawl disgwyliadau. Mae angen i chi ddarllen gwybodaeth o fwy nag un darn. Mae angen i chi gasglu gwybodaeth o fwy nag un darn. Yna mae angen disgwyl i chi gwneud cysylltiadau rhwng y wybodaeth a'r darnau gwahanol, ac yna mwyn cyrraedd y marciau uchela, mae angen i chi dehongli a gwerthuso, sef nodi arwyddocâd y wybodaeth. Ac ar gyfer y ran yma, fe fydd y disgwyl i chi ddefnyddio geirfa yn debyg i mae hyn yn golygu, mae hyn yn pwysleisio, pwysleisiau hyn. Mae hyn yn bwysig oherwydd. Fe wnaethon ni edrych ar dehongli yn y wers diwethaf, ac fe wnaethon ni gyflwyno y mathau o geiriau a fydda'n helpu chi ar gyfer y rhan yma o'r cwestiwn a chael y marciau uchel a phosib. Iawn te, mwyn adolygu y wers diwethaf, beth yw dehongli? Dehongli yw darllen rhwng y llinellau mwyn cyfiawnhau neu esbonio. Felly pan i chi'n sôn amdano dehongli, y ffordd haws i feddwl yw, wel, beth mae hyn yn golygu? Beth mae hyn yn dweud wrtho ni am y person hynny, neu am y peth. Felly, ar y sleid, fe welwch bod yna lun o drath. I ni'n gallu gweld o'r llun yma bod yna llawer o bobl ar y trath. Mae hyn yn awgrymu i ni bod y lleoliad yn boblogaidd, ac mae'n le gwerthweil i fynd. Felly, ni yn dod â hyn, ni'n awgrymu hyn. Does neb wedi dweud wrtho ni, ond gan bod yna llawer o bobl yna, mae'n awgrymu ni bod yn lle braf i ymweld. Hefyd, i ni'n gallu gweld yn y môr bod yna pobl yn mwynhau yn y môr. I ni'n gallu disgrifio hynny, gweld e, ond mwyn fynd yng ngham ymhellach ac yna dehongli, wel, pam mae pobl yn y môr? Wel, mae pobl yn y môr oherwydd bod yn braf, ac efallai bod y môr yn boeth. Hefyd, mae'n pwysleisio bod y pobl yn mwynhau ac yn mwynhau y cyfle i ymlacio yn y môr. Rydyn ni wedi ystyried gwahanol gwestiynau ac yna wedi ychwanegu i'r hyn a rydyn ni'n gallu gweld, neu sy'n cael ei dweud wrthyn ni mewn darn darllen. Ar y sleid yma, mae yna ddwlen sydd yn cyflwyno fwy o wybodaeth i chi ynglyn â dehongli, clip sydd gen i o BBC Bitesize, sydd yn rhoi gwybodaeth i chi am dehongli ac sydd yn fideo. Mae modd i chi i ddilyn y ddwlen hyn ar ôl y wers mwyn i ail ddysgu neu gael fwy o wybodaeth am ddehongli. Iawn te, nesa, i ni'n mynd i sôn amdano cwestiynau cyfuno a chynhoi. Y bwriad yw i edrych ar mathau gwahanol o gwestiynau arholiad, ac yna edrych i weld sut ydyn ni'n mynd ati i ateb y cwestiynau yma. Iawn te, yn gyntaf, dyma enghraifft i chi o gynllun marcio. Cynllun marcio cyffredol, felly fel chi'n gallu gweld, ar gyfer un marc, sef y marciau lleiaf yn y gwestiwn, adalu ychydig o bwyntiau sydd angen. Adalu yn golygu bod chi'n cyflwyno pwyntiau o'r darn darllen. Os ych chi'n edrych ac yn gweld y 5 i 6 marc, mae'n gofyn am fwy o bethau. Mae'n gofyn i chi adalu pwyntiau perthnasol niferus, felly llawer ohonyn nhw.
gan fwy nag un ffynhonnell, gan groes gyfeirion eiddfed, gan tynnu pethau o wahanol bwyntiau ac yna ceisio uno nhw at ei gilydd. Dyna'r wahaniaeth rhwng y marc isa a marc ucha. Ac yna, mae hynny yn golygu mwyn i chi gyrraedd y marciau uchel, mae angen i chi i ddehongli. Mae angen fwy o wybodaeth yna ni a dangos y gallu ddefnyddio mwy o sgiliau. Iawn, yn gyntaf, y papur i ni'n mynd i edrych arno a'r cwestiwn yw enghraifft 1-2 Mai 2017. Mae hyn yn gyn bapur arholiad sydd wedi cael ei greu gan y bwrdd arholi, ac ar gyfer y cwestiwn yma, mae angen i chi ysgrifennu i ffurflen gais. Mae angen i chi gwneud cais am swydd rhywle yng Nghymru. Llenwch y rhan hon o'r ffurflen gais gan ddefnyddio gwybodaeth o'r 3 darn darllen yn unig. Felly, y peth pwysig ar gyfer y cwestiwn yma yw eich bod chi'n sylweddoli taw ffurflen gais sydd angen i chi ychwanegu. Mae rhaid i chi i dynnu wybodaeth o'r 3 darn darllen ac rydych chi yn ymgeisio am swydd. Felly dyna ambell i beth sydd angen i chi wybod. Bydd dylsef fod yna ddwylen ar gyfer y darnau darllen gyda chi sydd wedi cael ei rhoi yn barod, ond ar y sleidiau nesaf mae'r darnau darllen. Iawn da, yn gyntaf, y darn yma, poster sydd gyda ni, defnyddiad y ddwy iaith mwyn agor y drws i fwy o swyddi. Ennill cyflog uwch, datblygu sgiliau meddwl uwch, llwyddo'n well yn yr ysgol coleg. Yna i ni gyda ffeithiau, cynnig gwasanaeth cwsmer gwych, medru dysgu iaith arall yn haws a chyfathrebu gyda mwy o bobl, codi fy hunan hyder a chael 2 ddiwylliant, atal dechreuad symptomau dementia. Felly dyma i chi ambell i beth sydd ar y poster. So edrychwn ni ar yr ail ddarn, mae'r ddarn yma yn hirach, darn darllen 5, ac mae'n enghraifft o BBC sef papur ar-lein, erthygl ar-lein, sydd yn cyflwyno i ni manteision dwyieithoedd, 2 ddiwylliant, derbyn ieithoedd. Fe gewch chi gyfle i ddarllen y darn yma. Mae yn mynd ymlaen i'r sleid nesaf hefyd. Felly manteision i'r ymennydd, mae'n cyflwyno i ni gwybodaeth am hynny, manteision addysgol, manteision o safbwynt cyflogaeth, mwy o hunan bach. Felly mae'r darn hyn yn cyflwyno gwybodaeth i ni ynglyn â manteision dwyieithoedd. Y trydydd darn sydd angen i ni ystyried yw darn darllen 4, sef y darn sy'n gofyn y Gymraeg yn agor drosau. Yn lle yma, i ni'n cael gwybodaeth am darn Morris, ac yna sut mae dwyieithog yn bwysig iddo ef. Unwaith yn rhagor, i ni'n cael cwestiynau, mae atebion, mae yna gwybodaeth. Felly, ar gyfer y cwestiwn, oedd y cwestiwn yn dweud wrthon ni bod rhaid i ni i ysgrifennu cais ar gyfer swydd gan ddefnyddio'r darnau yma. Lle y peth cyntaf y byddai angen i ni wneud yw i gasglu wybodaeth ynglyn â pha sgiliau perthnasol sydd ganddynt mwyn gwneud cais am swydd yng Nghymru. Felly, gan edrych ar y darnau darllen, byddai angen i chi gasglu gwybodaeth o'r darnau sydd yn berthnasol ar gyfer swydd yng Nghymru. Felly, darn darllen 3, darllenwch, wel, pa sgiliau mae'r darn hyn yn awgrymu i ni? Ydy yn awgrymu i ni bod angen sgiliau da mwyn cyfathrebu? Oes angen, ydy ni'n ennill cyflog uwch wrth astudio wrth fod yn ddwyieithog? Ydy yn helpu ein ymennydd? Y darn darllen 4, sef yr ail un dangosesu, beth yw'r manteision y Gymraeg? Nodwch ambell i bwynt o dan y darn darllen 4 yn y tabl mwyn i chi gael syniadau o beth pethau chi'n dweud mewn ateb. Yr un peth ar gyfer darn darllen 5. Pa fanteision mae'r darn darllen 5 yn dweud wrthon ni ar gyfer y Gymraeg? Pa bethau dyn ni'n gallu defnyddio o'r darn yma mwyn helpu ni gael swydd yng Nghymru? Felly cwbl o funudau i chi i nodi gwahanol bwyntiau, gwahanol syniadau o'r darn darllen, gallwch chi gasglu nhw, nodi nhw mewn tabl yn debyg sydd ar y sleid yma. Felly meddwl pa fathau o bethau, pa fathau o sgiliau sydd angen yn arni ar gyfer swyddi, pa fathau o sgiliau fydde angen mwyn helpu ni i ddefnyddio'r Gymraeg, beth mae'r Gymraeg yn ychwanegu i ni.
Iawn te, beth sydd gyda fi yn dilyn y sleid yma yw atebion tebyg. Dwi wedi mynd trwy pob darn darllen ac wedi chwilio am enghreifftiau o atebion. Felly, enghraifft, darn darllen 3, mae e'n bosib dweud bod sgiliau meddwl uwch. Hefyd, addysg Gymraeg yn yr ysgol. Felly, mae hyn wedi cael ei dynnu o'r darn darllen ac dwi wedi dysgu hynny ac wedi nodi fy yn y tabl. Darn darllen 4, sgiliau darllen ac ysgrifennu mewn 2 iaith. Mae hynny'n beth da. Os ych chi moyn ymgeisu am swydd yng Nghymru, mae rhaid i chi gael sgiliau darllen ac ysgrifennu. Cynnig gwasanaeth cwsmer gwych. Sgiliau anfodol i'r byd gwaith. Sgiliau fanteisiol i'r gyflogwyr. Galw am bobl ddwyieithog. Dyma'r pethau sy'n cael ei nodi yn y darn darllen. Darn darllen 5. Gallu addasu yn ôl y galw. Mae e'n bosib i chi newid o'r Gymraeg i'r Saesneg. Mae e'n bosib i chi newid sgiliau. Derbyn gwahaniaethau rhwng pobl. Chi'n sensitif i anghenion gwrandawyr. Chi'n gallu feddwl am bobl eraill. Galw am bobl ddwyieithog. Felly dyma ambell i bwynt o'r darn darllen. Ac ar ôl i chi chwilio yn y darn darllen am bwyntiau perthnasol, mae e wedyn yn bosib i ni i ddatblygu ein ateb. Felly, ar hyn o bryd, i chi wedi casglu gwybodaeth o darn y darllen. Ar gyfer y rhan nesaf, fe fyddwn ni'n awgrymu y byddech chi wedyn yn troi y wybodaeth hyn. Fe fyddwn ni'n ystyried 1 pwynt o'r darn hyn ac yna meddwl am yr enghraifft ac esbonio a dehongli. Felly os edrychwn ni ar yr enghraifft dwi wedi gwneud. Enghraifft. Felly dwi wedi ystyried, wel, un peth dwi wedi dysgu o'r darnau hyn yw bod cyfathrebu yn ddwyieithog yn bwysig. Wel, enghraifft yn gallu siarad, ysgrifennu a darllen mewn 2 iaith. Wel, ar ôl hynny, dwi wedi mynd mlaen wedyn i esbonio, wel, pam mae hyn yn bwysig. Wel, mae'n golygu fy mod yn gallu cynnig gwasanaeth cwsmer gwych, yn gallu helpu mwy nag un fath o berson ac yn hyblyg. Yna, mwyn cyrraedd y marciau uwch eto, bydde angen dehongli. Felly, sicrhau bydd neges ar cwmni'n cael eich cyfathrebu'n effeithiol. Os ych chi'n gallu cyfathrebu yn ddwyieithog, siarad Cymraeg a Saesneg, mae hynny'n golygu bod chi'n gallu siarad i bawb. Dych chi ddim yn dewis yr ethol pwy chi'n siarad a chi'n gallu siarad â nhw yn effeithiol. Yr ail bwynt dwi wedi ystyried, wel, dwi'n hyderus. Dwi'n gallu siarad am gwaith, ond hefyd dwi'n gallu cymdeithasu â phobl newydd. Dwi'n gallu defnyddio'n 2 iaith i. Wel, beth mae hynny? Sut mae hynny'n helpu fi yn y swydd? Wel, mae'n golygu fy mod i'n gallu meddwl yn hyblyg, bod fi'n hyblyg iawn. Mae e hefyd yn golygu bod fy mod i'n fwy profiadol o siarad mwy nag 1 iaith. Datblygu sgiliau. Wel, mae'n dweud yn y darn darllen bod sgiliau yn bwysig. Wel, yn y darn darllen cyntaf, mae'n dweud sgiliau meddwl uwch. Wel, mae gen i sgiliau meddwl uwch, gan fy mod i yn gallu siarad yn y 2 iaith. Felly esbonio, wel, pam mae hyn yn bwysig? Wel, mae'n golygu fy mod i yn sensitif ac yn deall pobl yn well. Mae e hefyd yn golygu fy mod i'n hyblyg ac yn gallu addasu i'r sefyllfaoedd gwahanol. Mwyn dehongli, mae'n golygu fy mod yn fwy parod i fod yn hyblyg a symud o un sefyllfa i'r llall. Dyma ambell i enghraifft. Beth sydd gyda ni nesaf yw enghreifftiau o atebion ac yna cyfle i chi benderfynu pa mor dda mae'r ymgweithwyr hyn wedi ateb y cwestiwn. Ond cyn hynny, fe wnawn ni edrych ar y cynllun marcio ar gyfer y cwestiwn yma ac yna allwn ni sylwi beth mae pob marc yn golygu. Iawn de. So edrychwn ni ar y cynllun ateb. Darn y darllen 3, 4 a 5, cwestiwn A9 a'r cwestiwn oedd, rydych chi'n gwneud cais am swydd rhywle yng Nghymru. Llenwch y rhan hon o'r ffurflen gais gan ddefnyddio gwybodaeth o'r 3 darn darllen yn unig. Fel allwch chi gweld, ar y sleid, mae yna llinell goch. Y llinell goch hyn yn torri'r cynllun ateb yn hanner. Mae'r rhan gyntaf yn dangos taw hyd at 3 marc, taw gwybodaeth fanwl o'r darn y darllen mae'r arholwyr yn chwilio amdano. Ac mae e'n nodi yn glir i ni yn y cynllun marcio yma bod angen 5 o bwyntiau neu fwy. Ar gyfer y marciau mwy uchel, mae'r 4
mae angen gwybodaeth fanwl ac mae angen dechrau dehongli. Ond mwyn cael marciau llawn, mae angen gwybodaeth fanwl a dehongli eiddfed. Mae dehongli eiddfed yn golygu eich bod chi'n dehongli tipyn yn y darn a bod chi yn mynd o dan grôn y darnau a rhoi resymau dilys. Hefyd, yn y cynllun marcio, mae e'n bwysig yn bod ni'n tynnu sylw at y ffaith bod e'n dweud rhaid defnyddio gwybodaeth o leia 2 ddarn. Os i chi yn defnyddio 1 darn darllen yn unig, tydi hynny ddim yn golygu eich bod chi wedi cyfuno gwybodaeth. Mae rhaid i chi i gyflwyno gwybodaeth o 2 ddarn. Ni allir dyfarnu mwy na 2 farc am dynnu gwybodaeth o 1 darn yn unig. Felly, fan hyn, 2 farc y byddwch chi'n derbyn am cyflwyno gwybodaeth o 1 darn yn unig. Heb ateb yn y person cyntaf, felly gan mae e'n gofyn i ni taw llythyr cais, os i chi'n dweud yn darn darllen 5, mae hynny'n golygu bod chi'n ysgrifennu yn y trydydd person ac felly fe fyddwch chi yn cael eich cosbi. Os bydd ymgeisydd wedi dechrau ateb yn y person cyntaf yn wedyn mynd o'r trydydd person, chi'n derbyn y marciau go iawn. Ond mae e'n bwysig i sylwi bod y cynlluniau marciau hyn yn nodi yn glir os i chi yn ysgrifennu yn y ffurf anghywir, lle y ffurf sydd gyda ni fan hyn yw ffurflen gais, a fe fyddwch chi'n ysgrifennu am eich hunain, a hefyd bod chi i dim ond yn cyflwyno gwybodaeth o 1 darn darllen, rydych chi yn cael eich cosbi. Lle mae e'n bwysig iawn ac bod ni'n darllen y cwestiwn yn fanwl iawn cyn i ni ei ateb. Iawn te, fe wnawn ni edrych ar enghreifftiau o ateb. Mae yna gwahanol enghreifftiau fan hyn. Enghraifft 1. Rydw i'n ddwyieithog ac rwyf yn gallu datblygu sgiliau uwch. Hefyd, rwyf yn rhan o 2 ddiwylliant ac mae fod yn ddwyieithog wedi rhoi y cyfle i mi ddysgu idiomau a dywediadau, straeon gwerin a hanes barddoniaeth, llenyddiaeth a cherddoriaeth. Dwi'n credu bod fod yn cyfathrebu gyda phobl yn bwysig ac mae hyn fod yn ddwyieithog yn bwysig iawn. Felly fel chi'n gallu gweld, mae'r person yma wedi cyflwyno gwybodaeth. Y cwestiynau sydd angen i ni ystyried yw, a ydy'r darn hyn wedi cyflwyno gwybodaeth o ddarn darllen 3, 4, 5 neu dim ond 1 o'r darnau darllen. Ar ôl i chi feddwl am hynny, mae yna rhaid i chi ystyried, wel, ydy'r darn hyn yn esbonio ac yn dehongli. Ydy yn defnyddio geiriau mae hyn yn bwysig oherwydd pwysleisiau hyn, golyga hyn. Yr ail enghraifft. Anwysar faden. Rwy'n ysgrifennu'ch ato heddiw i wneud cais am eich swydd. Rydw i'n gallu siarad Cymraeg a Saesneg gan fy mod yn gallu yn ddwyieithog. Rwy'n credu bod gen i sgiliau meddwl uwch iawn ac o ganlyniad mae hynny'n golygu fy mod yn dda i'r swydd. Rwy'n gallu siarad 2 iaith sy'n meddwl fy mod yn gallu siarad gyda'r rhan fwyaf o bobl. Wrth siarad â phobl, rwy'n gallu siarad gyda'r mwyafrif o bobl ac dwi'n gallu addasu yn ôl y galw. Rwy'n barod i dderbyn gwahaniaethau mewn diwylliannau a chedywau. Rwy'n gallu symud o'r Gymraeg i'r Saesneg yn naturiol sy'n fanteisio i'ch swydd yng Nghymru. Felly, mae hyn yn ail enghraifft ac yna mae angen i chi ofyn yr un cwestiwn eto. Ydy'r person hyn wedi casglu wybodaeth o darn 3 yn unig, darn 3 a 4, neu darn 3, 4 a 5. Ydy'r person hyn wedi ysgrifennu yn y person cyntaf? Ydy e wedi cyflwyno'r gwybodaeth ac yna ceisio dehongli? Ac yna pa mor dda yw'r ateb. Enghraifft 3. Yn y darn darllen 3, mae'n dweud bod os ydych chi'n gallu siarad 2 iaith, chi'n gallu llwyddo'n well yn ysgol neu coleg. Yn darn 4, mae Darren Morris yn dweud bod siarad 2 iaith yn gwneud chi'n lwcus ac ei fod yn hoffi ei job. Yn darn 5, mae'n dweud bod siarad 2 iaith yn dda, mae e'n beth da os mae eich plentyn yn gallu symud o'r Gymraeg i'r Saesneg, ac mae hyn yn gwneud plentyn i deimlo'n dda am ei hun. Felly ar gyfer enghraifft 3, mae angen i chi ystyried. Ydy'r darn hyn yn cyflwyno gwybodaeth o ddarn darllen 3, 4 a 5? Ydy e wedi defnyddio'r ffurf gywir? Ydy ysgrifennu yn y person cyntaf sydd yn sôn amdano fi? Ydy'r person hyn yn llwyddo esbonio ei resymau ac yna dehongli? Iawn de,
Fe ddylsech chi erbyn hyn gael rhyw fath o syniad ar gyfer pob enghraifft a pa mor dda yw'r enghreifftiau. Meddyliwch pa un i chi'n credu yw'r ateb gorau, pa un i chi'n credu fyddai'n cael y marc lleia neu isaf, ac yna meddyliwch sut fyddech chi'n mynd ati mwyn gwella yr atebion yma. Iawn, os wnawn ni edrych ar enghraifft 1. Yn gyntaf, dyma beth sydd gyda ni. Mae yna allwedd gyda ni fan hyn ar gyfer 2-3, 2-4, 2-5. A beth sydd gyda ni yw y darn, yr enghraifft o'r tudalen diwetha wedi cael ei uwcholeuo mewn lliwiau gwahanol. Felly, rydyn ni'n gallu gweld yn glir bod y darn hyn yn cyflwyno gwybodaeth o pob darn darllen. Mae'n cyflwyno gwybodaeth o 2-3, 2-4 a 2-5. Felly, sawl ffaith mae e'n cyflwyno. Felly, mae'r darn hyn yn cyflwyno 4 ffaith o'r darn darllen, ond beth sy'n i adael e lawr yw dim dehongli. Ac oherwydd hynny, mae e'n golygu taw 2 farc mae'r enghraifft hyn yn ei dderbyn. Iawn, os ewn ni mlaen i'r ail enghraifft, unwaith yn rhagor. Mae gennym ni 2-3, 2-4 a 2-5 wedi cael ei uwcholeuo. Rydyn ni felly yn gallu gweld bod y person yma wedi casglu wybodaeth o bob darn darllen sydd angen. Ond y cwestiwn nesaf yw, ydy'r darn hyn yn llwyddo i ddehongli? Sawl ffaith mae'r person yma wedi casglu? Felly, allwn ni gyfri taw 1, 2, 3, 4, 5, 6 ffaith mae'r darn yma wedi dehongli. Ac felly, oherwydd hynny, does dim modd i'r darn hyn cyrraedd y marciau uchel. Hefyd, does yna dim dehongli. Does dim enghraifft o ddehongli manwl ynddo fe. Dyw'r person hyn ddim wedi dweud mae hyn yn bwysig oherwydd. Mae yn rhy arwynebol. Felly, 6 ffaith o'r darn darllen, dim dehongli, felly 3 marc. So drychwn ni ar enghraifft 3. Yn y darn darllen 3, mae'n dweud bod os ydych chi'n gallu siarad o iaith, chi'n gallu llwyddo'n well yn y ysgol neu coleg. Felly, fe chi'n gallu gweld, dwi wedi ychwanegu i'r allwedd yma, dwi wedi ychwanegu i'r rhan ddim yn berthnasol. Mae'r darn yma yn cyflwyno ffeithiau i ni chi'n gallu siarad 2 iaith, sef enghraifft o darn darllen 3. Hefyd, i ni'n cyflwyno gwybodaeth o darn darllen 5, sef siarad 2 iaith yn dda, ond mae'n dweud wrthon ni chi'n gallu llwyddo'n well yn ysgol neu coleg. Mae'r gwybodaeth hyn yn cael ei rhoi yn un o'r darnau darllen, ond nid yw hyn yn berthnasol i gael swydd. Dyw'r person sydd yn eich cyflogi chi ddim yn poeni os mae'r iaith Gymraeg yn helpu chi yn yr ysgol. Petai'r person hyn wedi dweud bod yn helpu chi i gyfathrebu yn effeithio neu siarad i bobl yn y gwaith, fe fydde fe'n cael ei dderbyn fel pwynt. Yn y rhan hyn, mae Darren Morris yn dweud bod siarad 2 iaith yn gwneud chi'n lwcus ac ei fod yn hoffi ei job. Wel, dyw e ddim yn helpu chi i ymgeisio am swydd. Dyw eich cyflogwyr chi ddim am wybod bod chi'n lwcus bod chi'n siarad Cymraeg. Maen nhw'n yn gwybod, wel, beth yw'r mantes, pa mae hynny'n dda iddyn nhw, a sut i chi'n ychwanegu i'r swydd. Hefyd, os ych chi'n sylwi, yn y darn yma, mae pob darn yn dechrau gyda yn darn darllen 3, yn darn 4, yn darn 5. Yn ôl y cynllun marcio, fe nath e nodi, os ych chi ddim yn cyflwyno'r wybodaeth gan ddefnyddio'r person cyntaf, y byddech chi yn colli marc. Felly, gewn ni ystyried yr ateb. 2 ffaith o'r darnau darllen, dim dehongli, heb ateb yn y person cyntaf. Felly, bod y person hyn wedi llwyddo i gasglu wybodaeth, dydy i'r arholwyr ddim yn marcio ac yn dyfarnu unrhyw farc i chi. Iawn te, nesaf, ni'n mynd i edrych ar enghraifft a ceisio gwella. Iawn, os wnawn ni edrych ar enghraifft 3, dyma'r enghraifft sydd gyda'r mwyaf o waith i wneud mwyn gwella. Felly, sut ydyn ni'n mynd ati i wella'r ateb? Yn gyntaf, y peth cyntaf sydd angen i ni, mae angen i ni i ysgrifennu yn y person cyntaf. Felly, mae angen i ni ddefnyddio naill ai mae gen i, neu rydw i'n gallu,
Dwi'n llwyddo. Nesa, cyflwyno ffeithiau o'r 3 darn darllen. Dydy'r ffeithiau yma ddim yn gywir I gyd, ac yna dim ond 2 darn darllen mae'r person yn cyflwyno. Felly mae angen I ni I sicrhau bod ni'n cyflwyno ffeithiau o'r 3 darn. Nesa, cyflwyno leia 5 ffaith o'r darnau darllen. Mae rhaid bod chi yn cynnwys leia 5 ffaith o'r darn darllen mwyn cyrraedd rhyw marc safonol. Casglu'r wybodaeth a chyfuno. Sôn am bethau sydd yn debyg yn yr un paragraff. Efallai bod yn y darnau darllen bod sôn amdano sgiliau. Byddai'n ni'n awgrymu bod chi'n cyflwyno'r sgiliau hyn mewn paragraff. Does dim angen I chi ddefnyddio'r geiriau tebyg gwahanol as dyw'r cwestiwn yma ddim yn gofyn I chi gymharu, ond mae e'n gofyn I chi gyflwyno ffeithiau. Felly, cyflwyno ffeithiau tebyg gyda'i gilydd. Ac yna, y rhan bwysig iawn mwyn cyrraedd brig y cynllun marcio, dehongli'r wybodaeth. Felly, mae yna gyfle I chi fynd ati I wella'r ateb yma, I ddefnyddio'r enghreifftiau sydd wedi cael eu rhannu gyda chi I gasglu'r gwybodaeth o dan y darllen, ac yna creu ateb eich hun gan ddefnyddio'r cynllun marcio. Cofiwch, y mwyaf o ffeithiau chi'n cyflwyno, y gorau I gyd I chi'n derbyn marc ucha. Hefyd, mwy o ddehongli sydd, a mwy eiddfed yw'r dehongli, fe fydd y marc yn uwch hefyd. Mae dehongli'n golygu pwysleisiau hyn, golyga hyn. Iawn te, beth sydd gyda ni nesaf yn dilyn ar y pwynt pŵer yma yw ail enghraifft o gwestiwn. Felly fydd yna ddau gwestiwn enghreifftiol gyda chi. Un o bapur 12 ac yna llall o bapur 13 Mai 2019. Felly fe newn ni droi at hynny mwyn I chi cael cipolwg sydyn ar hynny. Felly enghraifft 13 Mai 2019. Ar ôl darllen darnau 5 a 6, rhaid I chi gyfuno a chynhoi gwybodaeth o'r 2 ddarn I gyflwyno syniadau a ffeithiau am bwysigrwydd gwyliau cerddorol, rhwystrau sy'n wynebu'r trefnwyr. Felly, beth sydd gyda ni yw bod rhaid I ni gyflwyno gwybodaeth. Mae e'n nodi'n glir I ni yn y cwestiwn yma bod rhaid I ni cyfuno a chynhoi. Peidiwch â phoeni gyda'r gair cyfuno. Mae cyfuno yn golygu bod chi'n casglu'r gwybodaeth o fwy nag un darn ac yna cyflwyno'r gwybodaeth yn eich geiriau eich hun. Dydy e ddim yn golygu dim byd yn fwy. Casglu gwybodaeth a cyflwyno fe. Iawn te, felly dyma'r darn yna. Darn darllen 5, diwedd y gan yw'r geiniog, darn allan o golwg 360, ac yna darn arall BBC Cymru Fyw. Felly darn darllen sy'n sôn am wyliau cerddorol. Felly bach o amser I chi graffu ar y darnau darllen, cyn ein bod ni'n edrych ar y cynllun marcio ac yna ystyried y cwestiynau yma hefyd. Ac yna sut allwn ni fynd ati I wella ein atebion. Iawn, felly, os craffwn ni ar y cynllun marcio, fe welwn ni rhywbeth yn debyg iawn I beth I chi wedi cael eich cyflwyno I yn gynt, sef cynllun marcio, ac unwaith yn rhagor dwi wedi rhannu'r cynllun marcio yn dangos I chi y wahaniaeth, sawl marc y byddwch chi'n derbyn os ydych chi ddim yn dehongli. Felly unwaith yn rhagor, mae'r marciau cyntaf, y 3 marc yma yn golygu bod angen I chi gyflwyno gwybodaeth o'r darnau darllen, ac yna rhestru beth sy'n bwysig a'r rhwystrau. Felly rhwyster yw gair arall am pethau negyddol. Ac mwyn I chi gyrraedd 3 marc, mae rhaid I chi I gynnwys o leia 9 peth sy'n bwysig neu rhwyster. Mwyn cyrraedd y bandiau uwch, unwaith yn rhagor, mae rhaid I chi gyflwyno dehongli. Mae rhaid I chi gyflwyno gwybodaeth o'r 2 testyn, ond hefyd mae rhaid I chi dehongli gwybodaeth. Mae rhaid I chi chwilio ac yna ceisio feddwl beth mae hyn yn golygu a sut mae e'n ychwanegu i'r darn. Tro yma, beth sydd gyda ni yn dilyn ar y sleidau nesaf yw enghreifftiau o atebion. Enghreifftiau dwi wedi creu mwyn dangos rhyw fath o atebion.
Iawn de. Enghraifft cyntaf. Pwysigrwydd gwyliau cerddorol yw dynnu pobl at ei gilydd i fwynhau a chymdeithasu. Amcangyfrwyd bod tua 15,000 wedi mynd i fwynhau'r gwyl gopar amlwg ers iddi gael ei sefydlu. Mae hyn yn amlwg yn llwyddiant ac mae'n profi mor bwysig yw gwyliau cerddorol fel hyn i bobl Cymru. Llynedd, fe nath 36,000 ddod i fwynhau tafwyl. Mae gwyliau cerddorol fel tafwyl yn medru uno ni'r Cymru i fwynhau gyda'n gilydd. Mae Llunos Williams yn dweud fod gwyliau cerddorol yn wir genedlaethol erbyn hyn. Mae'n wir mae pobl o Gymru gyfan yn dod i fwynhau, pobl o bob oedran. Erbyn hyn, mae gwyliau fe sesiwn fawr Dolgellau a gwyl gopar amlwg wedi sicrhau fod yna rhywbeth sy'n denu pawb i mwynhau am ynhyrchu'r gwyliau. Mae nifer o wahanol weithgareddau fel llwyfannau cerddoriaeth, sondinau, ardaloedd cerdd a chrefft. Mae llawer o bobl yn hoffi mynd i wyliau o'r fath ac yn cefnogi. Hefyd, mae gwyliau cerddorol yn rhoi llwyfan i fandiau a chyfleoedd yn dechrau i gyrfa. Dros y blynyddoedd, mae 250 o fandiau wedi ymddangos ar lwyfan gwyl gopar amlwg. Mae hyn yn rhoi cyfle gwych i fandiau i ennill hyder a mwy o gefnogwyr. Hefyd, gwyl arall wedi denu ddordeb pobl yw sesiwn fawr ac mae llwyddo i ddenu ymwelwyr o bob cwr o Gymru. Iawn, dyna'r enghraifft cyntaf. Edrychwch arno fe. Fe ddylsech chi wedi cael y cyfle i edrych ar y darnau darllen 5 a 6, ac yna fe fydde'n modd i chi i graffu ar yr ateb ac yna nodi ody'r person yma wedi casglu gwybodaeth o ddarn 5, ydy wedi casglu gwybodaeth o ddarn 6, ydy nhw wedi casglu nhw gyda'i gilydd, sef cyfuno gwybodaeth, sawl ffaith sydd gyda ni, ac yna y rhan bwysig ydy'r person hyn wedi dehongli'r wybodaeth. Dyna mae e'n bosib i chi wneud hynny. Nes ymlaen, fe fydda i wedi cyflwyno yr ateb ac yna fydd cyfle i chi weld a oeddech chi'n gywir. Fe newn ni droi at yr ail enghraifft, sef yr enghraifft yma. Fe na fydd allan e'n gyflym mwyn i chi gael amser i graffu ac i ystyried pa farc i chi'n credu. Mae'n amlwg bod yr awduron yn poeni'n fawr am ddirywiad y gwyliau cerddorol yng Nghymru. Cred golwg 360, mae arian yw'r broblem sy'n wynebu trefnwyr. 19,000 yn bryn yw enghraifft sy'n awgrymu hyn. Yn debyg, cred BBC Cymru fyw mae pres yw'r problem enfawr yma hefyd wrth i reolau iechyd a diogelwch ychwanegu costau anferthol at wyliau. Gellir gweld yn glir fod rhai yn anhapus am yr hyn sy'n digwydd wrth yn geisio cael grant o lywodraeth i'w helpu. Roedd golwg 360 rhai resymau am pam dylai'r llywodraeth o'i grant enghraifft helpu'r gymuned i gydweithio a mwynhau a chymdeithasu. Disgrifiodd golwg 360 yr oer fel adroniad ardderchog wrth ddefnyddio'r dechneg cyflwyfrennu. Yn debyg i hyn, cred a BBC Cymru fyw i fod yn ffenest siop wych i gyflwyno cerddoriaeth Gymraeg wrth i lawer mwynhau, cymdeithasu trwy gyfrwng Gymraeg. Lle credaf wrth gymharu barn awduron gwahanol, dan darllen 5 a 6, ei fod nhw'n gytun am broblemau rwystrau'r gwyliau a pwysigrwydd y gwyliau yng Nghymru. Mae'n hefyd yn bwysig ystyried fod awduron yn cymharu gwyliau yn yr erthygle a gwefannau yma. Defnyddiwyd golwg 360 yr oer gopar amlwg wrth sôn am broblemau yn wahanol a ddefnyddiwyd BBC Cymru yn sesiwn fawr yn Dolgellau. Mae hyn yn amlwg fod problemau ariannol gan y gwyliau yma ar draws Gymru gyfan. Felly dyma'r ail enghraifft. So ni graffu yn gyflym ar yr enghraifft yma. Fe welwn ni fy mod i wedi danlinellu y wybodaeth sydd wedi cael ei gasglu o darn darllen 5. Felly fel chi'n gallu gweld, mae yna dipyn o wybodaeth wedi cael ei gyflwyno. Fe hefyd welwch chi bod yna darn darllen 6. Mae'r glas yn cyflwyno effeithiau sydd wedi cael ei dynnu o'r darn darllen yna, a maen nhw wedi cael ei gyfuno. Ac yna mae'r gwyrdd yn cynrychioli y dehongli. Mae'r darn yma wedi llwyddo. Mae hyn yn amlwg yn llwyddiant. Mae'r ymgeisydd yma wedi mynd yn fwy na beth sydd yn y darn. Mae wedi cyflwyno rhesymau. Mae wedi profi mor bwysig. Mae wedi dweithio ni pam mae yn effeithiol. Hefyd, mae e'n dweithio ni pam mae gwyl tafwyl yn beth da. Mae wedi llwyddo uno ni'r Cymru i fwynhau gyda'n gilydd. Mae yna modd i'r ymgeisydd hyn mynd ymhellach a cyflwyno fwy o ddehongli, ond yn sicr mae dehongli yn rhan o'r darn yma. Felly, fe allwn ni ddweud
bod cyflwyno ffeithiau o ddarn darllen 5 mae'r ymgeisydd wedi gwneud. Mae wedi cyflwyno ffeithiau o ddarn darllen 6, mae wedi cyfuno'r wybodaeth. Mae yna sawl ffaith. Cyfrwch chi, mae yna tua 7 ffaith. Ac hefyd, fe allwn ni ddweud bod y person yma wedi dechrau dehongli. Fel ddwedes i ynghynt, mae modd bod y person yn dehongli'n fwy eiddfed ac yn fwy fanwl, ond mae yna dystiolaeth o ddechrau dehongli. Iawn de, os newn ni fynd mlaen i'r enghraifft nesaf, sef yr ail enghraifft. Cyn i ni fynd ymlaen, fe welwch chi daw yn ôl y cynllun marcio, gan bod y person yma yn dechrau dehongli, 5 marc. Mae'r person yma yn ennill. Os newn ni fynd mlaen i'r ail enghraifft, fe welwn ni tro yma bod darn y darllen, bod gwybodaeth wedi cael ei gasglu o ddarn darllen 5, gyda'r coch. Mae darn 6 yn berthnasol, i ni yn cyflwyno gwybodaeth am ddarn darllen 6, ond y tro yma does dim dehongli. Mae'r ymgeisydd yma wedi dechrau cymharu. Yn y paragraff yma, mae e wedi dechrau gan ddweud yn debyg i hyn. Dydy'r ymgeisydd ddim yn colli marciau am gymharu, ond yn sicr, dydy'r ymgeisydd chwaith ddim yn ennill marciau. Ennill marciau am y ffeithiau mae'r person yn cyflwyno, maent yn gwneud, ac felly, lle mae e'n cymharu, mae'r arhwylwr yn anwybyddu'r wybodaeth yna. Ac felly, dyma beth sydd yn wahanol rhwng y ddau enghraifft. Mae un enghraifft wedi cyflwyno a cyfuno wybodaeth, ond mae'r llall wedi mynd â chwal ac wedi dechrau cymharu. Felly, gewn ni weld beth llwn ni ddweud. Mae'r darn yma yn cyflwyno ffeithiau. Mae yn cyflwyno darn 5, mae'n cyflwyno darn 6. Cyfuno wybodaeth. Wel, mae'r ymgeisydd yma yn casglu wybodaeth o'r darn darllen, ond mae darn 5 yn cael ei nodi yn un rhan, mae darn 6 yn cael ei nodi yn rhan nesaf. Felly, mae'n cyfuno o wybodaeth, mae'n casglu wybodaeth, ond dyw'r cyfuno ddim gyda'i gilydd. Nesaf, sawl ffaith. Mae yna tua 9 ffaith wedi cael ei gasglu o'r darn y darllen nodi y pethau da a'r rhwystrau ynglyn â'r gwyl gerddoriaeth. Ond y tro yma, does dim enghraifft o ddehongli. Ac felly, oherwydd does dim enghraifft o ddehongli, does dim modd i'r person yma gael fwy na 3 marc. Felly, 3 marc. Felly fel chi'n gallu gweld, dwi wedi rhoi marc cwestiwn ar gyfer cyfuno gwybodaeth. Dwi yn nodi i fod y person neu'r ymgeisydd yma wedi casglu gwybodaeth, ond mwyn fod yn fwy eiddfed, fe fydden ni'n awgrymu bod y cyfuno yn fwy gyda'i gilydd. Ac felly 3 marc. Felly, fel chi'n gallu gweld, dwi wedi ystyried enghraifft 2, ac yna mae yna gyfle i chi eto i fynd i wella yr ateb. Felly, datblygu'r ateb. Sut fyddech chi'n mynd ati i ddatblygu'r ateb yma? Wel, mae angen cyflwyno ffeithiau o ddarn 5 a 6. Mae angen cyfuno'r wybodaeth yn llwyddiannus. Mae'r person yma yn dangos dealltwriaeth o gasglu wybodaeth. Ond, mwyn gwella, mae angen cyflwyno'r wybodaeth yn fwy llwyddiannus, a hefyd mae angen dehongli'r wybodaeth. Felly, ar gyfer cwestiwn cyfuno, does dim angen i chi gyfeirio at y darn y darllen. Does dim rhaid dweud yn darn 5-6. Does dim angen dyfynnu. A does dim angen cymharu. Does dim angen i chi ddweud beth sydd yn debyg neu'n wahanol. Mae angen i chi i ddweud pam mae hyn yn effeithio, beth mae hyn yn awgrymu, sut mae hyn yn ychwanegu i'r darnau. A dyna'r rhan sydd yn bwysig. Yn rhan o'r pwynt pŵer yma, mae yna enghraifft arall o gwestiwn arholiad 13 Mai 2018, ond dydw i ddim yn mynd i fynd â craffu ar bob sleid yn fanwl. Dyma gyfle i chi i ddarllen y darllen, i graffu ar y cynllun ateb, ac yna edrych ar y ddau enghraifft. Ac yna os i chi am ymarfer ar gyfer eich asesiadau yn yr ysgol, dyma gyfle i chi i fynd ati i ateb y cwestiynau yn unigol. Iawn, cyn i ni orffen,
Ar y sleid olaf o'r pwynt pŵer, mae yna tips ateb cwestiwn cyfuno. Felly dyma ambell i dips i gen i. Fe fydden ni'n awgrymu'n gryf eich bod chi'n darllen y cyfarwyddiadau o'r dasg yn fanwl iawn. Sicrhewch eich bod chi yn darllen y darnau sydd angen, bod chi'n cyflwyno gwybodaeth o bob darn. Fe chi'n gallu gweld, rydych chi yn colli marcio os ydych chi ddim yn cyflwyno gwybodaeth o bob darn. Casglu ffeithiau o bob darn a nodwyd. Gwneud cysylltiadau rhwng y wybodaeth. Ceisio trefnu eich ateb yn llwyddiannus. Mae'r atebion trefnus fel arfer yn derbyn marciau gwell. Dehongli gwerthuso nodi arwyddocâd y wybodaeth a sicrhau bod chi ddim yn defnyddio geirfa cymharu a hefyd dyfynnu o'r darn darllen. Iawn te, felly, dyma gyfle i chi holi unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. Yr wythnos nesaf fe fydd y sesiwn olaf ar gyfer Persia Carlam. Yr un amser ag heddi 4:04 hyd at 5:10, a tro yma fyddwn ni yn canolbwyntio ar datblygu a sgiliau golygu, prawf ddarllen ac adran B.